Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Borma militari ókkole Arkanor mazé, Utti townor mazé bom mari dohól goríbo, Mongdu Busidongor mazé no maribo. Ella Mongdu Busidong óilde ar Rohingya beci, Rohingya táke de zaga. Yián de genocide or asami óiye, Rohingyare genocide goijjé de yiánolla. Borma hókumote Mongdu Busidongor mazé bom fire no goríbo. Mouka ibár mazé Mog bagire hótom goríbar ottó Rohingya koumottú. Mouka ibár mazé Mog bagire hótom gorí Mongdu Busidong Rohingyattú dohól gorónor foroz ainiye Mogor Rohingya koume indaze kiyaró no, de no gorér, no bafer. Ehón ki bafer, ki buzér hoi no fari. Nizor gór nai, bari nai, dec nai, nai baniye beggín eçi di, cúçi diyére Bangladecor mazé aigiyói fura koum. Hádde hórat, tákedde foriyar asót, mone mone bakcá buli buzíye, mone mone rastri baiye bam buzér. Endilla motár demak sára koum añára Rohingya koumor dóilla. Etolla añáráre genocide gorí faijjé dé. Añárar koum dade goru sólor dóilla de etolla. Insán óitam aziya. Rohingya koum, Rohingya óitam, insán óitam buli aziya. Ar hodún insáne genocide gorí no faittó, mari dóri haçi fura di no faittó. Añára koum demak sára dei, goru sólor dóilla dei, etolla faijjé dé. Tolla hoiddé báiyain, Mongdu Busidongor mazé Borma hókumote bom no maribó, no, lorai no goríbo. Yián Mogore, Moge raza, raza mari raijjo faiyé fán gorér, Mogor ei Rohingya koumottú yián goittó no diya foittó. Mogore yiántu furaiyóre Rohingya koumottú yiánor mazé hókumot gora foittó. Ehónor thaimor mazé fura Rohingya koumottú yiánor mazé góli Mongdu Busidong Rasidong yián dohól gorí yiánor mazé hókumot gora foittó ete dinor mazé. Buijjó né báiyain? Borma hókumote fottí townor mazé maribó, Mongdu Busidong no maribó. Mongdu Busidong no goríbo lorai ar. Buijjó né? Te genocide or asami. Mongdu Busidong hoó de yián Rohingya koum táke de zaga. Rohingya koumore maijjé de yiánor mazé genocide ar asami zettót óiye, Rohingya koumor zagar mazé tar bom fire no goríbo. Borma hókumote ar lorai no goríbo Mongdu Busidongor mazé. Etolla Moge mone ze mone hé gorí farer Mongdu Busidongor mazé. Rohingya koumor halot buzi buzi Moge de asé girostor morkot buziyóre sure hát gór báñge hoddúa. Girostor hál obosta buziyóre sure de asé ebbar no hátbar bañdé hoddé. Hátbar bañder. Buijjó né? Rohingya koum zodi aziya 12, 13, 14, 15, 16 lak manúic. Hé? Mouka ibár mazé golo ene Allah kani. Goli ere hot tin din no laibo, Mog ín furaite yiántu. Mongdu Busidongottú. Mog furaiye tuáñra hókumot goró. Borma hókumot ikká tuli giyé de mani no faribó ar. Buijjó né? Tuáñra híyan no gorí, hók ham no gorí, Mog ham gorá cúdijjó. Mogor boda suwad doijjó. Mogor bazu gat dór. Mogore mal dór, tel dór, dhail dór, cemit dór. Há? Ehón mazé asé. Ei Rohingya koume goré de ottó nai ba. Tuáñrar maa boinor uore ehón mazé Mogor fuain, Bormar fuain. Hé, tuáñrar maa boinor sina uore zak giyé. Suddur begairotor zonom ókkol. Begairotor foida ókkol. Begairot jonnotot no zaibo. Begairot koum in jonnotor kúcbu edde no faibo, begairoti koum ine. Buijjó né? Gairot sára koum jahannamot zaibo de. Noóile dolil sógoi. Begairoti koum jonnotor hañsá edde no faibo, jonnotor kúcbu edde no faibo. Begairoti koum in. Naforman koum ókkol. Há, ze Mogor bazu maiyafuaindóre gat diya bor. Ettór maiyafuaindóre zena gorí gorí murat dor dorittú mela mari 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 félaiye hoiyé de no fúno tuáñra? Abu Ammar Jununi hoiyé de, elan goijjé de no fúno? Há? Ze maiyafua uggwáre Mogor bazu gat diya baiyó, ettór maiyafuaindóre zena gorí gorí murar dor dorittú mela mari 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 félaiye de. Há? Rohingya koumor maiyafuaindóre, gura fuaindóre, há? Kena hoóde gairot no lage tuáñrattú? Há? Naforman, endilla ekkán naforman koum. Endilla ekkán Allar naforman koum boni gila de tuáñra. Ze Moge tuáñrar maa boinor uore, sinar uore zak giyé. Ze Moge de asé tuáñrar maa boinore de asé kotol goijjé, zorgorai diyé, ar guale, ar guale kotol gorí buda horot di zorgoraiyé. Há? Ze maa boin baf báiyore de asé drom fire goríyore de asé lak dui lak, 700-300 manúic mari félaiye. Ze Moge de asé Hoiyasúrir mazé 500-800 manúic hamildar beçiyaniti gura gori masum baiccá ókkolore zorgorai di mari félaiye. Naformanor foida ókkol, Allar naforman bonda ókkol, kuffaror zonom ókkol, cúoror zonom ókkol, tará e Mogore tuáñra mal dór goi, e Mogore tuáñra de asé, há, oda suwor goi, e Mogor bazu gat di tuáñra fuaindóre gat diya bor. Ki gorór din tuáñra? Há? Mouka ekkíni gorí faiyó gorí lodde né. Sobto sassi óibo inor. Allaye de asé, rait óile din ó gorí de. Ar baça óile zuar hámaká ó. Yá mone raikkó. Din uda tuáñrar ói no táibo. Uitarár lai din uggúa asé. Yá mone raikkó. Mattulle mailla hoddin. Hé? Mogor bada susi de asé, yá abar Mogor bazu gat diya bor, fuaindóre kemor mazé ke Mog. Hé? Mog Bormar zulumor zoriya, Mog Bormar kotolor zoriya none beggún kemor mazé, hé? Beçiyainde tañí herféle morot fuainde de asé, fura baf ma ókkole longi hoor félaiye de asé, lenda fúnda ai, foran no loi aiccé de. E Mogore abar bada suwor de cúde cúoror zonom ókkol. Hé? E Mogor dalali goródde, e Mogore mal dódde, tel dódde. Ó din ibár entazar goró. Din ibár entazar goró. Kuffar ókkol.